Der Korb ist ready und im Osten sind wir auch bereit. Wie sieht's aus? Okay, DJ, lass es krachen. Ich blicke auf verbrannte Erde, jetzt ist es so weit gekommen. Von mir fehlen die Bomben, von ihnen mehrere Tonnen. Sie wollten alle nicht hören, sie meinten es würde nerven, sich darüber zu beschweren. Massenvernichtungswaffen gehören eigentlich verboten, aber jetzt ist es zu spät. Die letzten Menschen knien nieder, weil sie es endlich verstehen. Selbst der größte, stärkste Krieger fällt, wenn Atome sich spalten. Nur der Schatten auf der Mauer zeugt von diesen Gestalten. Alles ist Schutt und Asche, was dieser Erde sehr gut tut. Sie war immer nur unsere Geisel, doch verlor niemals den. Sie wusste, sie muss nur warten und der Rest kommt von allein. Denn der Mensch zerstört sich selber, hat er zu lang keinen Feind. Ich laufe gern durch die Straßen und singe dabei mein Lied. Begegne hier keinem Menschen, weil es hier keine mehr gibt. Gehe dann in den Park, setze mich auf ne Bank. Endlich kann ich entspannen, chill auf den Sonnenuntergang. Seh die Sonne durch die Wolken auf die Erde niederscheinen. Nie wieder wird es jemals nochmal wie früher sein. Endlich ist hier mal Ruhe und ich schlafe ein. Die ganze Gegend ist verlassen, ich bin hier völlig allein. C'est le chaos sur la terre, l'homme s'est servi du nucléaire. La denrée devient rare, retour à nos instincts primaires. Des pillards, des pouilles, des gosses, des femmes et des vieillards. Les billets sans valeur, les millionnaires sont plus vénards. C'est vénère que je lance un appel à tous mes frères. Soyons solidaires, refusons la loi du plus fort. Faisons des efforts pépiniéristes, à vous l'honneur. Que les arbres et les fleurs retrouvent l'odeur de la mort. Il y a de l'espoir tant que l'accouplement perdure. Même si l'obus est impur, même si je perds ma chevelure. Je veux y croire, je ne dors plus, je veux revoir la lumière du soleil percer la grisaille du brouillard. Les brouillards sont les lascars, qu'on pensait bon à rien. La race des costards cravates depuis longtemps est éteinte. C'était dingue de vouloir atteindre le pouvoir à la bombe. À présent défigurés, des chefs d'état se cachent dans l'ombre. Affligé, tout est sombre, qui peut me dire ce qui se passe? Je ne distingue plus les lignes, j'ai les oreilles qui saignent. Serait-ce utile que je vais plonger dans le vrai sommeil? Si c'est le cas chéri, je voudrais que tu souris à mon réveil. Es el transcurso del fin, ni Bear Grylls se salva. Extinguir la distinguida calma, intenta sobrevivir. Si escribo el drama y se acaba tu tiempo aquí. Desolación avisada para el que no nos quiso ir. No volverá a salir el sol, tan solo hay recuerdos en ruinas. El holocausto arrasó, adaptó su estancia a vuestras vidas. Ni comida ni descanso, van con miedo a que termine. Han soñado con dar pasos sin pensar en la caída y siguen aislados acercándose al abismo inmortal que vio la muerte entre las sombras del olvido. Los que hablan del destino y no lo tienen, gritos y llantos son los intermediarios de vuestra suerte. Perdidos en el ciclo y con frío confían en la autohipnosis de latidos para poder renacer. Si el efecto mariposa se posa bajo mis pies, una gota es vuestro mar y el mañana será ayer. One for the body, two for the soul. Dark energy, vampire tactics, reload. Call the god theocratic, I govern humans with relics. Clairvoyant sorcerers make you go ecstatic. See me in your dream with zombies like Michael Jackson and Thriller. I make your big noise with dark vanillas. Yo, dark energy with Godzilla. Original black man with a cipher like the Omega. Zigzag and we splash your face with a flasher. I'm a pollinating humans like bees in the nectar. It's mental with a dark energizer. I keep it sacred, I make it hot like more fire. Call me liar, 2012 visions like the Mayan. May your crystal be buzzing from the Himalaya. We're tracing trace on the grace with a soothsayer. Dark flavors uncanny like the Hellraiser.